Edwards, adivinen qué tengo acá. ¡Slime! Vamos a jugar un poquito con él. Adivinen de qué color es. Si adivinaron, era rojo. Si ya vayan a ver mis otros videos. Están súper buenos. Recuerden suscribirse y compartan para que seamos una familia más grande cada día. Y una comunidad gigante. No me alcanzará el tiempo. ¿Sí ven cómo suena? ¿Soy yo o suena increíble? Denle like si quieren que hagamos retos con este slime. Vean. ¿Qué color? Ustedes dicen que rosa, rojo, qué color, pero está hermoso. Recuerden no ponérselo. Recuerden, suscríbanse.